Hapit na mahuman. Ayan, oh. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nakapunuan. Ika-8 half. Yay. Nagadanggan ng maligyan. Yes! Bulaga. Hello. Thank you so much. Naraday mo dali. Naraday ay. Thank you so much. So very big. Wow. Thank you. Thank you. Limpyo na. Kamay na lang. O, limpyuhan. Yan ang nalimpyuhan. Yan ang effort. Laga na. Limpyo na dutay.